liminaire. Aurais-je laissé disparaître, les uns après les autres, les jours, les saisons? Aurais-je laissé mourir toutes leurs nuances de ciel, de fruits, de pétales et de feuilles d'or, sans les avoir assez regardées, sans avoir su dire leurs surprenantes nouveautés, leurs inévitables basculements? Premier matin, si frêles encore, les premières lueurs à la pointe des montagnes, si froides les traînées d'ombre au creux des quartiers alentours. Au petit matin, si rare encore, si incertain, le chant des oiseaux, tandis que tremblent les murs au lourd roulement des premiers camions charriant pierres et ferrailles. Janvier. Fanées, agonisantes les roses de Noël, obèses et crevées les courges de janvier. Ensemble, sur tas de tourbes rejetées, ensemble, fleurs et fruits à leur piteux destin abandonnés. Premier printemps. Entre toutes reconnaissables, cette odeur de l'eau dans l'air impalpable, cette troublante et fade odeur quand s'animent les sources invisibles, les plus petits ruisseaux, quand les premiers bourgeons à l'extrême des branches brillent d'un rouge intense, quand les émotions de la terre, intimes, et celles des hommes aussi, une nouvelle fois s'éveillent. Pluie d'avril. 1. Un livre ouvert entre les mains, j'entends la pluie au dehors, moins froide, moins méchante que pluie d'hiver, et j'écoute ses bruissements sur la pierre, ses écoulements de gargouilles, son apaisante régularité. Pluie d'avril 2. Entre neige et pluie, le ciel hésite encore, menace, se décide enfin. Sur nous, à grandes eaux s'effondre et nous trempe jusqu'à l'os. Et pour terminer ce petit choix dans ce recueil, un poème qui s'intitule « Éphémère beauté ». En grappe de mauve floraison, le lilas, enfin, a refleuri. Mais déjà s'est éteint le blanc luminaire du cerisier. Minuscules, les fruits que picoreront, juin venu, les merles maraudeurs, ne resteront plus alors que durable verdure. J'ai retenu quelques poèmes empruntés au séjour ou inspirés au nez du séjour que j'ai eu la chance de faire en Arménie. J'ai groupé ces poèmes sous le titre de Pierre perdue, au pluriel, suite arménienne. Sur les plus hautes terres, le vent se précipite, soulève des nuages de poussière, creuse la pierre et creuse aussi au tympan des églises ces visages de saints que des hommes autrefois sculptèrent. Et leurs faces vous regardent désormais, sans yeux ni paupières. Dans l'étau du froid, des villages de pierre effondrées, des villages gris de misère que traverse parfois une voiture folle ou des cortèges de poids lourds chargés de violents tonnerres. Sur le pré d'herbes sèches, voisin du monastère, 2 enfants tournent, et 2 autres, frères et sœurs, tournent au tourniquet, rient de leur vertige. 4 enfants, à qui manquent des dents,
rit encore et court parmi les tombes usées, de ruine en ruine sautille, de l'inconnu, du passant, secrètement espère bonbon ou petit sou. Un antique pont de pierre franchit ici une rivière, où défilèrent marchands de soie, bandits de grands chemins, bêtes chargées de trésors vulgaires, fiers cavaliers et pèlerins, riches de leur seule prière. Pour terminer, deux figures féminines que j'ai trouvées particulièrement impressionnantes, émouvantes, pour des raisons différentes. Talons hauts, taille fine, jeans serrés et ceinture large, elle quitte la ville en secret, rejoint le monastère caché. Elle y brûle 7 cierges, 5, me dit-elle, pour ceux qu'elle aime, et 2 pour le monde entier. Puis s'assied au bord des falaises qu'un des fleuves du paradis, jadis, a creusé ici. Ici où l'on n'entend que la rumeur des eaux, que le chant des oiseaux. Et, ce soir, les rêves murmurés de la belle et triste Zarinée. Le repas de fête achevé, elle danse d'un air endiablé, danse l'oubli des pauvretés, chante les violentes beautés, batte des mains dans l'air à grands éclats de rire, chasse le mauvais sort, les séismes et la mort.